Akhirnya setelah 10 tahun polih malih ngayah. Tiap tahun nak kénten karyanin tu Calonarang pang ngelah gén tiang gaé tu. Nggih, niki mara seken ngigel di Sumatera Barat, Padang. Ikeh petang bidang. Penonton, wuh, tiang parkir joh, tiang di Geluntung parkir. Pas ramé, péh. Ané lucuné, ané mabalih matakon jak raga. Wah, Calonarang ijo, jo kadén kéto iraga nu paling tu. Mun waé ijo ngigel, né boleh tongos, milu sik, cang paling né, nama kéné cang milu paling gitu. Sing éngkén, yang penting Ida Dané sareng sami selamat rahina jagat Saraswati, semoga ilmu pengetahuan senantiasa menuntun kita ke jalan yang benar. Saraswati, Sarastanwati. Saras artinya air, ti artinya kemenangan. Kemenangan menuju alam pikiran seperti aliran Sungai Gangga dan Yamuna. Makanya raga niki nak ngomongang yéh niki, hidupé ngalih yéh. Pidan ngayah malunan ujan nggih. Nggih, mungkin pun terang astungkara, tapi jumah kurenan tiangé mayéh. Uling buku. Uling duang taun Covid, i corona, pandemi, Omikron, Tante Rona, lengkap. Sing suud-suud jani iraga nu nyatuang masker jak sanitizer, Rusia ané suba perang rudal satuan. Iraga nu jak cuci tangan, cuci tangan, Rusiané ba cuci mortir ditu. Makanya iraga lebih hebat sebenarnya, orang Bali dan leluhurnya jauh lebih hebat daripada orang Rusia. Rusia bisa memproduksi pesawat tempur, nak Bali dadongé dadi pesawat ngeliak. Silakan, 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 silakan. Oke, oke. Kuning lewat, kuning lewat seperti sesuatu gelindang-gelindang itu, anu. Ya, kuning, kuning. Sudah tasak beliau. Aduh, nambah serame ini kanggiang sareng sami, tunas ica. Sampunang dumun siaran langsung, gumanti sida rahayu pamargin puja waliné, pang ten sami kena ujat duaning jamané sakadi mangkin. Nggih, tunas titiang panglingsir titiang iriki, Ida nak lingsir mangda tenang, laksanayang yadnya Ida dané tenang, nonton titiang pun tenang, nampi ongkos nika nak kaya. Jaman jani nak media sosial nika betul-betul. Makanya jani Saraswati sing perlu mantenin tal. HP-né bantenin. Ané sungsung pidan Sang Hyang Aji Saraswati, ané mangkin sungsungé Sang Hyang Google. Lan Jero Gadé YouTube. Jero Gadé YouTube nih dulu. Wah, jago panak tiangé uling semengan bos Saraswati. HP-né uling semengan cang misi, "Selamat Saraswati, selamat Saraswati, rahajeng Saraswati, rahajeng Saraswati," jeg latah iraga. Iraga magama latah mulai. Tapi mawinan magama latah. Trisandya koné ramé, loudspeaker mererot. Mererot loudspeaker, balé kulkul bisa nenem isi loudspeaker. Yén dadi té empeng, betarané empeng ningang Trisandya. Om, om, ané Trisandya sing ada. Loudspeaker ané rajin, ané slamet nyén Wayan amplifier. Iraga magama latah né. Seken dong. HP misi Trisandya otomatis, kuala asal memunyi jam 6 matiang. Ngudiang nyangin pinget Trisandya. Coba pikir lo. Lengeh iraga magama sebenarnya. Kéwala jangan hal yang lengeh nika tetap diteruskan, tetapi mari kita beragama sadar, nak leluhur, nak Bali nika dueg sajan. Yén pidan nak mayadnya apa alih yéh, nunas ujan, nunas sabeh pang nyak landuh buiné. Yéh nika napi luh, makala ngadegang sebuah yadnya pertama yang dilakukan adalah ngadegang tapini. Nak luh malu adegang. Mumpung man luh, mara nyidang mayadnya, sadané luh sing mayadnya. Luh satmaka tanah, luh satmaka yéh. Makala luh artinya yéh. Makala konsep gubernur iraga di Bali, nangun Sat Kerthi Loka Bali memutar kehidupan air dari segara ke gunung. Ngudiang di Bali nyegara gunung, ngudiang sing gunung nyegara. Karena konsep peredaran air yang benar adalah dari laut ke gunung. Makala yéh pasih malu menék dadi gulem, terbang melesat ke gunung. Pluk dadi ujan. Tampungé kén alasé dadi wana kertih. Mapunduh dadi besik dadi danu kertih. Kajalané mulailah ke jagat kertih, masing-masing ke carik dadi sui kertih, ke guminé dadi biatma kertih, ke manusané dadi atma kertih. Ketemu antara yéh tukad ngajak yéh pasih, luh tukad dengan luh pasih, dadilah luh-luhan, makelo-makelo kesambat loloan. Ini pertemuan nih. Makala nang alih yéh. Makanya nyén né bisa mayéh, nak luh asal bepuas pasti mayéh. Konsep tuh. Makala raga aja di Bali, yadnya yang terkecil, lakukanlah yadnya yang terkecil. Bunga ngelah canang gaé. Tapi yadnya né paling jerik di Bali napi masegeh. Duh, masegeh nganggon nasi pusuh. Sing segehan adané, pusuhan adané. Liu nak adané bo segehan, sego, sego nasi nganggon nasi. Béné uyah bawang jaé. Nasi simbol carik, nyatur niki. Uyah simbol pasih, bawang simbol danu, jaé simbol alas. Empat konsep alam semesta menyatu dalam sebuah bingkai kehidupan menjadi sebuah tataran budaya yang luar biasa. Leluhuré dueg-dueg sajan di Bali. Nah, kalau nak Bali tiang bangga di nak Bali, leluhuré dueg-dueg. Dueg sajan. Aulé ngadan bedueg. I Wayan Dapet, dapetang ada. I Madé Mara, mara-mara besugih. Oh, nak alu-alu kéto no. Yén jani kan lén Wayan Silviana. Ngalih adané kéweh, nak Bali da ngadan da gampang. Ana cereka deta sawala mega benga pejayanya, yén dadi T pang misi unsur E. Oh. Yén ana, yén soma pang misi na. Buda pang ngara pang misi ca. Pokoknya pang misi-misi to. Jani kan onya misi, akhirnya nak Bali misi-misian. Misi kéné bedik, misi kéto bedik. Nyaman jange tompel, sanget konslet. Jalan koné. Ring penabuh Sanggar Dana Punia, suksma Sanggar Dana Punia nih kan. Luwung dan Sanggar Dana Punia. Saking Segegong Sanggar Dana Punia. 500.000, 200.000 berupa punia, beras, teluh, dan sebagainya. Eh, misi keyboard dong. Mana panglah sih kayak pedalem, Mas. Ya, silakan, Mas, dimulai, Mas. Pel. Mugaé nang tabuh seken latihan semeton ini. Ini mokoh tompel ini. Né, sing benyah dadiné, Gung. Nyah, tawa-tawa Gung to. Hadirin yang berbahagia, sambutlah unboxing kita pada malam hari ini, Mister Bungut Lampir. Bersama Mister Nas Kloset. Mister Nabung. Nas Kloset Bungut Lambe. Luar biasa, bin ngatur ayah ini yo. Oh. Pidan boman ngatur ayah cepok. Jadi bin ngatur ayah pok. Wah, to adané kasa mutah. Apa to? Wéh. Pajeng bo mulai dadi pahlawan. Apa? Raden Patah. Sing Raden Patah to. Inggih. To madan pajengé berangkat. Apa dah? Lunga. Ni tika bo mulai Teletubbies. Apa? Lala. Lala. Lalangah. Ngaduk kéto angen. Ngaget man tika. Benehné sing perlu misi tika kéné. Sing kéngkén, ia kéné nak menghargai seni doang, Ji. Pasraman dini di marga jadi, eh? Ku kena ni, oh, ini mau pindah, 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 pindah. Tadi pindah. Ini banten pengubengan nih. Mesti tulisan banten pengubengan. Ini raga dah. Ada pengubengannya nan. Ini maro adané tompel saudara, apa adané tikeh saudara. Apa? Bro. Bro. Brompeng. Tapi hebat nih. Niki hebat. Titiang matur suksma niki majeng ring semeton sané wénten niki ring pasraman Kerta Marga dija niki. Kerta Marga. Nah, nah. Sing ngorin apal. Pasraman. Pasraman Kerta Marga Jati. Nggih. Marga Jati. Sané wénten niki ring bumi sing dén berubah. Apa? Terus petiga, sing dén pepat, sing dén pelima, petiga. Aduh, léak iba, Gung. Aduh, gaé jadi ngigal ke gumi iba jadi wén, ya. Oh, di gumi kaja marga terus ada Calonarang, Prembon, gumi Tanggun Titi, suwung. Aduh, gaé sing dén ngigal. Beneran kaé kos. Beneran kaé kos. Kos, ya? Kos. Ini apa pelinggih nu mau bongkar, orang man sos buung bansos itu. Men dija bener ini? Kosang. Yo, kos ini bansos ada pesu buung pelinggih. Sing nak kéné, nak kéné bedané. Itu kan Ngoyong malulak dija raga ngigal sebenarnya. Nah, dija aja kena aja. Ini bebas. Yan lak kemo né kan jitan. Yan lak kemo dini kan jitan. Yan lak kemo jadi dini. Sing, maksudnya lak, yan lak kemo dini ngejitan gitu. Kenapa yan lak kemo jit main dong? Sing, lak kemo, lak muan ci, lak Adi kemo. Mua dadi lak. Sing, mua lak kemo, ci, ci lak main, ci. Lak kemo. Sing. Maksudnya? Sing, do, lak main. Lak, sing. Maksudnya kan? Ku jijik aku. Jangan kamu sodorkan itu. Apa kamu itu? Aku udah tertarik sama kamu. Muani lotok kamu. Aduh, aku juga suka. Apalagi itu, apa itu? Jangan kamu ngambil gitu. Kamu tuh cadék sudah metatu kedék lagi. Nanti kebiah-kebiah itu bilang dah kamu gara-gara bondres tuh sakit cadék saya. Kenapa kamu kedék tuh nanti meyeh ini. Di beténnya keprit-keprit itu. Eh, maskernya jangan ditempel di cadéknya. Apa ditempel tuh? Tato itu. Ya. Bu tawang. Jangan kedék ditutup gitu. Ilmu lemah. Usah angkianmu nanti. Kalau siapa namanya kamu? Aku suka sama kamu itu. Pokoknya kamu bilang aja kapan aku ke sana lamar kamu. Kamu mau jadi istriku? Dah. Makasih. Kalau kamu nggak mau jadi istrinya, jadi anuku aja. Anu apa? Itu udah panganuan. Kamu mau lak mai? Nggak apa-apa, wi mau lak kemo. kemo. Nah, ndak usah, ndak usah. Lah, aku aja sana. Maksudnya kan? Bahasa Gianyar lah mai dong maksudnya. Nggih, Pak dong salah. Nggih, Pak lah dong masih. Masih sing Pak lah sombong ke Pak. Ini mesti bangun kéné yo. Masih sing kéné ben banguné, eh, tepuk sih banguné, kéné banguné. Tanda balik ngalih sandal. Makanya aja hebat asal bong ngigel mai ke daerah ané madan Tabanan. Petiga. Kéngkén buka rauhan. Ada nak kedék sambil ngorta ji. Oh, anu, ya, ya. Ini mara kedék luung nih, kedék mang ngorta dilah. Nah, bang, nak bu imajinasi. Makanya jangan lagi, dah, cing, awang-awang ngomong, dini di persang, ya, pasraman. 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 Linggar Jati. Sing. Pasraman Kerta Marga Jati yang luar biasa. Da ci ngomong-ngomong, yén mula ci ngomong tentang kata mai. Calonarang nih, uling prembon misi topéng nih payu Calonarang. Dari ronde satu sudah berkembang biak. Gedé bol ya. Hai alih ke panitia orang prembon. Mula kaé kadini rangno misi. Ci prembon orang. Hah? Cang lén bener. Apa? Niki nak naur sesangi. Naur sesangi nih bapak uling di anu do. Uli Mengwi. Pesiar. Uli Pesiar. Kapal. Uli Mengwi. Apa Mengwi? Begitu. Tuh nang orang masesangi, pokoknya menapi carane bapak pang idang naur sesangi dia bepang peno alih dini batal. Alih pertama, ampura Pak, batal. Nggih. Ben alih mau besikan Pak, ngidang mana lagi? Ngidang, sudah batal. Nah, di jani payu mara jani nah alih ca langsung atur ca pejati ben cepoké Pak batal, pejati tiangé ngomong langsung dan Pak, dan Pak, dan Pak. Kalau mangku balik tuh mulih. Ini mulih mawang tuh. Ada pipinnya misi Bapak tuh. Inggih kerauhan, kerauhan. Yén jumah jangan sing mangku balik adana. Apa? Mangku comeback. Béh bungut ci mangku comeback. Tapi dini yang burung sugro yang akéh aja mangku ternyata dini yo. Iya. Kali yang nepu-nepu mangku kéné cagak rumah. Dajan umah coba ada, jumah aja ada kangku lingsir, kangku kecor dan ya. Dajan umah? Oh. Belum umah cang ya? Sing dajan umah aja ada kangku kecor dan yang lingsir. Oh, begitu ya, kan? Apa dak sing den mecelano ngap? Muluk itu mangku. Tadi gitu di. Yén mangku pidan, manut ketatuaning sastra naké kuno pidan. Main kan? Mangku tuh sing ada mecelano. Masa ngap? Mebrongkos sing. Oh, cara jani ini saya dong brongkos gini. Malu tahun 76 mulai. Oh, 76 mau Yén pidan mangku tuh mesat gén ini. Bisa. Oh, ini nah si anu bapak. Nah, ini Siwa Dwara keluar masuknya Siwa. Oh, yén gitu. Sing pepek melajin Sang Hyang Aji Saraswati, sing dadi nekep nih. Men ni apa ada si Ni madan Kluwung Geni. Oh, ni Kluwung Geni. Men ada sebut lano, eh? Ni Kluwung Pertiwi songjit atau tulang ekor itu harus menempel di tanah. Oh, angkala ditu ni, angkala sebut lano. Makanya Kluwung Pertiwi kelawan ning Kluwung Geni, Sabda Petala kelawan ning Sabda Loka, ketemulah di Sabda Buana. Makanya gitu, bukan. Harus tuh. Kaku kejor apa sing medlano, dajan umah coba pas betelu bulan. Ragane bunta apa jani melinggih dhuwur plangkane jani. Plangkane dah sing mesti tikeh, galare langah-langah. Itu ragane melinggih. Oh, pas ngoyak neng, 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 om, yo, yo, keke kadang ada pin 15 menit nih, jek cara kesiap-kesiap. Oh. Cang berpikir nak, punapi niki kanggo siapa, siapa, kata jemanja siap niki kanggo siapa, siap, gitu. Dan nak siapa, siapa, siap, gitu, jemanja siap, nu, cang, nu, kita ragane baca siap. Ternyata ngap, di beten pelangkane siap ngotor, ngap. Tuh, berarti uling tuni, blimbing kanggo godol. Tadi blimi. Nah, mula jumah cange pidan mangku bang, sing negak di galar. Oh, sing bang galar, eh? Yen jumah cang mangku negak di tikeh. Oh, menikah kene? Tikeh beten. Oh, gitu. Sulinggih ane bong nyidang nutup Kluwung Geni kelawan Kluwung Pertiwi, mareng seimbang ya. Makanya ada dengan konsep Padma Ngelayang. Oh, Padma Ngelayang. Seimbang di tengah-tengah. Oh, ya, ini masalah. Apa susu jadi ya? Pun bakat sana lah. Maro tawang cak kelemah beli ya. Iya. Awak beli gede beli nu medot beli. Ih. Misi suksema, mana jamang ide apa suksema? GR aja beli dari mau. Bu, Bu lagu rana, tinggalkan dia. Nu bagus dia. Bulan bu sing lagi gingsul, tiang pitung lagi gingsul. Terus sing gingsul tuh. Apa? Samrag tuh. Mi jadi kan jumah anu mangku wae. Dulu jumah cangé. Oh? Tembok. Kenapa masalahnya nggak? Sing nama tembok dulu jumah itu. Dulu tembok tuh ada Kak Mangku Dapat ada. Main kan? Yang Kak Mangku Dapat tuh patuh cara cang. Oh. Patuh cara cang prinsipnya. Mén yo. Maksudnya? Dapat tuh. Ada nih Kak Mangku Dapat. Oh, kadang cang mén. Sing, nampak tuh. Gue lagi dapat. Aduh, lén. Oke. Aduh, basah tahu. Lén. Aduh, aku sedang deres-deresnya hari kedua soalnya. Boleh kan? Begitu sedang yén jumah cangé sing bang negak meplangkan. Oh, metikah. Tikah. Mau negak? Begitu yén muka Mangku Dapat tuh pada cang. Inggih. Cang bidangan, bidang Kak Mangku gitu, ya bidang Kak Mangku tuh memantra gitu, jero apa nih, jero megangan. Megang inggih. Ini bisa gitu, Ngap? Tuh bejang sing ngerti apa masalahnya, Kak. Sariné bedik, Ngap. Udah sariné. Sariné koné panak liak. Apa panak liak? Ratna Mali. Oh, Mali. Begitu. Yén pang nyak luung sariné. Hah? Nyidang, pang nyidang luung minimal. Apa dong? Itu minimal munyin barong. Apa munyin barong? Tak. Oh, satak? Yén nyidang membeli Jawa. Apa membeli Jawa? Mas. Oh, samas. Yén samas ngau kleneng. Oh, ngau kleneng. Oh, yén jumah cang, yén cang mantra yén samas kleneng mangku. Enggak, nang. Oh, orang, oh, mungkin 15 menit. 15 menit. Oh, pang serem deh. Waduh. Nutuh dupa 15. Oh, liu jadi. Wih, tergantung urip. Urip inggih. Yén cara jani uripné jani 14. Oh. 14 tuh rupa. Oh, gitu? Makudus kadi simpatan. Wih, kéné, om, mabuk kleneng, om. Wis. Wayang, ah? Iya. Om. Hai, dija bunyiné? Di keyboard, ya. Oh, lihat, ada meci. Ci pada sing mai, ci ke mama lagi, ci gaé. Nah, Bang Man. Jadi, ini carané. Nggih. Mani yén ci dadi mangku, saget ci ka pura, da baja apa? Apa? Keyboard apa? Oh, men nyak luung situasiné. Nggih. Lah, pulsa listriké. Kayang keyboard, bangka kleneng istirahat, yo. Om. Om. Hai. Waduh, di. Hai, masih kejit-kejit. Apa tolé to? Tolé masih sama silang, ya, nah. Om Jyoti Ratu Namo Sudesu. Eh, misi ngayah apa, Mbok? Eh, ngisi dang dupa pang sing pok di samas. Untung menyala. Lah, hanyut dupa. Pun samasé rugi. Tuh, begitu kan nak kapah metlana, Mas. Hah? Yo, akot. Sadi. Masih tolé gitu, Win. Iya, di. Oke, itu mesti kal rejang nih. Cang berpikir kéngkéné mulai nayok mangkuné. Mungkin semuté betén bemenek. Cepas makelo boleh 15 menit, boleh. Sembayang, sembayang, sembayang. Nengke. Emosi nih dia. Buyung. Wah, ngomong rapat sama masuk, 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 turun. Woi, aduh. Langsung dia suwun muspa puyung, langsung jemaah kleneng. Ada gak ke puskesmas? Adi ada puskesmas. Beseh. 600 misi semut. Tapi kita cita ngomong jero mangku tentang sesari, nah adané ané madan pragane eko jadi sing ada nang ngomong sesari. Iraga sing ngomongang sesari, memang pemangku sing dadi ngomongang sesari, tapi minimal pemedeke ngerti dengan situasi. Dewi kuat ingat. Hai, kamu aku tinggalkan. Hai cewek. Oh, ani cek ani nih. Sing. Ini rumahku. Oh, tapi yang ngerem pasti. Oh, oh, nasi itu, oh, plastik, isi pipet. Oh, sedih aja. Bungkus sesari. Wah, cuma cangkuran cang gitu. Enggak. Asal bo ke pura, ngaba bo gelas. Hah? Begitu engsap ngaba gelas plastik, bo. Oh? Nah, jumpal ka mangku dapet nak keto agak singgungan nih, bedik. Tangkul. Nah, sirto, sabo plastik, abo mesaut pemangkun cang. Enggak. Oh, pipet gitu. Ini ngomong pipet. Kadang meli es kopior ke pura cang ngaba plastik. Tapi tuh bener aku harus ngerti dong, Wanji, kengken aku ngajian madan tirto. Tirto tuh sada Ida Betara melingin. Iya, harus, angel nang orang nunas wangsu pada Ida Betara, cokor Ida Betara. Awak aja angel lah sing dadi nang awang-awang, Wanji belajar macintang. Makanya ngisi dang tirto pun sing dadi. Ngisi dan Nedunang kéto ngomong belajar man. Iya, nedunang tuh uling di luur ketedun tuh nedunang ngisidang, kadang-kadang dini Tirta Ngoyong ada nak kéto ngisidang, ngisidang ditu sing dadi. Main kan? Sing dadi ngisidang ditu. Tadi sing? Iya, karena peragaan Betara nyén cat maka jan banggul Ida Betara mara menang. Makanya liu kejadian jani ngayah dados ngayah. Dadi ngayah sampai batas mana tugas dan fungsi harus dilakukan. Jangan semua tugas dilakukan baru kita baru mawinten. Onya bakat gaé jemah pang sing iraga salah tingkah apalagi salah etika. Nah, ibu jani mangkut jepitan pabrik tuh. Iya, makanya dalam setiap apa itu menjadi itu seperti itu. Maksud ci apa? Ci bungut ci apa itu sih? Jangan aja cara ci pangan aduh waktu terusnya. Sing adanya raga teh ngelah proses. Ya begitu dah maksud saya, bagaimana kita menyerahkan sebuah kehutangan kepada itu. Cang-cang stres bencian. Berat nih. Yang jelas gitu. Angkala cara dini nang udiang nama yadnya. Cara udiang nama agama. Muyam agama. Ning udiang nama agama. Karena iraga tuh magama. Agama, agam, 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 gam, gam. Agama. Agam, a. A. A, tidak. Ah. Di, oh, buci. A. A, tidak. A. Tadi a. Le. Ini jang nih. Oke. Si dua kebaca. Nah, a, tidak. A, tidak. Gam. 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 A. Tidak. Tidak. Gemal tidak. A gam a. A sesuatu. Oh. Gam pergi. Pergi. A tidak. Sesuatu yang tidak pergi atau langgeng disebut agama adalah siklus yang berputar secara circle terus menerus secara turun temurun diwarisi dalam setiap roh. Makanya gending anak balik kéngkén. Kéngkén. Ané nagih sing mapilih, ané mapilih nu sing nagih. Nagih pilih, né kadang kucit teka. Ini urip pesu nih. Ih, ini ci urip pesu. Sing ada. Masih ada dia ci mai. Mai ini sogok-sogok dini tembus. Ini ci sogok-sogok. Ini, ini. Eh, dia sogok naik. Ini, kalau saya mai dini tembus. Mesti dia menjelap ci mai. Saya kena, ada saya menjelap. Mai kan? Sogok-sogok, eh. Itu no, yo, mesti sogok ci uli aja mana? Ini. Adi bisa dini kan? Ada tuh sogok-sogok dini tembus. Begitu jelap nang boben. Ini menjelap, eh. Hau. Ini udah nyogok. Sing nawang. Lah kamu, lah kamu. Berarti lah sogok kamu aja. Embeh. Bin tegas embu, eh. Munyi yang Gianyar mula gitu. Marep. Hau, hau. Marep kemo nak lak kemo. Cuma aja nak mula lak kemo. Nah, daripada saya kemo. Mencing urip pesu. Coba ada sih. Bisa ada undian pesu. Ini sogok, eh. Cil menyengah. Mau dong. Ini pun awak di jelam di banyu. Ini saya sogok aja main dong. Coba jadi tu yo nanti balai nang saya uji sogok main. Nah, jangan kan di balai sana. Hah? Ngiring per, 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 gino, eh. Per, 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 gino, per, gino. Oh, jak yuk, per, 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 gino. Eh, jak besik, per, gino. Ci sing ngerti. Oh iya, najak liu. Mau sing tadi kalah. Najak liu, per, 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 gino. Per, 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 gino. Yén najak besik? Per, gino. Yén sing ada, pergi. Oh, yén pergi berarti kan buman itu ya, enggak? Sing ngerti. Pang becik ke bukan dong. Cang ada nak ayang ebet. Gizi cade mu keles nanti itu. Sing meleng, hah? Cengken sih. Lajen macam yang dilemo. Cengken. Itu cing ayah nih. Ini mah. Ini kena ini madan. Ring dija lagu. Pasrem. Di pasraman. Pasraman. Kerta. Kerta Raharja. Kerta Marga Jatai. Kan kena pada nih. Kerta Marga Jatai. Iya. Kerta. Kerta. Jatai. Eh, dia mangku mau bungut dia, eh. Kerta Marga Jatai. Mangku di tipe bungut. Men pelih kan munyin, aduh. Sing pelih, sing dong. Ning kan? Munyin ci agak low baterai nah. Low ingin. Udah kejatai, ada, ada, ada. Yang gak usah bungut kita ingin. No, ya bungut cang kau. Wah lah bungut budi. Ya, kita oke. Benci ngomong. Oh, jangan nunggu jang bungut timpal. Ini mah ya bungut cang orta ya. Wah, di bungut ya orta aja. Engke cang orta bungut cang tepuk cang. Sulo na bawa tepuk bungut eh. Ini yang bungut cang dong. Di bungut sulo eh. Engke julun bungut. Mesulo cing kene tepuk aja bungut ci, coba aja mesulo tepuk aja bungut ci doang ci. Eh, tepuk mesulo. Wah, cang mesulo, lindung man. Kan nyulo dari bojog. Saya nyulo bojog, nyulo lindung. Ada nyulo bojog. Eh, jangan dia ngomong, belum. Iya, nah, apa sih? Cing, dia Bungut cai odang je. Lajeng maji, oh iya, do cing odang iban ke odang nak lé odang. Kén ngortang iba, eh. Main kén. Yén ngortang iba, sombong ada ada. Adi sombong orang ini. Cang kéné, cang kéné. Kenyataan sing ada, apa orang? Sudah jauh dah, nggih. Apa masalah si Jajang? Ada masalah. Lawan, lawan. Sing masih ngerti, no? Oh, lawan. Apa lawan, lawan, nggih? Eh, mana lawan? Bungut jauh dah, jung dia, nggih. Nanti lo jung dia, nggih. Jauh dah, jung lawan, lawan. Biasa. Aduh, bungut nak orang, nggih. Eh, bungut jauh, jauh, lawan, ya. Lawan, tuh. Nah, oke. Ini kan. Si pedih bungut jauh dah, Jang. Hah? Nah, buat jang bungut jauh dah, Jang. Bungut jauh dah. Eh, boya malu lihat si tukang keyboard deh. Si tukang adu domba kan si main, eh. Iya, domba. Main, main, kejang-kejang, main. Saya ingin, terus, Mas, saya mau yang kesannya soko-soko, orang gitu. Nah, terus, terus, Mas. Nih. Nih, bungut nyenyen nih otang, Ci. Jadi mana, bungut cibuk, gitu. Bungut cang, bungut cang. Cang lah bungut. Kenapa bungut cang kayak gini? Kenapa manusia ada punya bungut kasar? Kenapa punya mulut? Ané berpikir cang sing to. Engkén. Kenapa bungut manusia dilahirkan berbeda tapi jam makannya patuh to ané pikir cang. Oh, melen-melenan. Adi melen-melenan? Jam berapa kan, Cang? Yén jam. Lemah lengah, ada unduk bungut untuk makan jam. Ih, wah! Wah! Ci, apa lé, Ci? Nasi. Ci, ya jam. Jam, jam, wah! Jamné makan. Ada, ada. Eh, Ci, lemah stres ini. Kan stres ini. Berarti, Ci, bungut jam, Ci. Oh, bungut cangé nak ngama jam, Cang. Bungut Ci apa, Amai? Nasi. Bo, mana sih? Bo. Pidan. Umi. Jani bo, Amai? Heh? Kone cene. Di momen maro sumbing sabalao. Sumbing apa? Sabalao. Apa sabalao? Ini kuning-kuning tau. Sablo. Yang kuning-kuning sesuatu kayak gelindang-gelindang itu. Ci jorok, ci lemah. Ci jorok, ci pelajin, maji ini ada gamelan nih. Tawang, kan? Eh, penabuh pelatihan akan tuh 6 bulan. Dana Punia mewakili petiga ke Rusia dalam rangka ida Presiden Putin meguru piduka di Ukraina. Awak ci tukang kenang Pak Jokowi. Eh, Bapak Jokowi. Yang bisa jawab dapat sepeda. Sebutkan lima nama ikan. Bujil. Kakar. Kontol. Sorry, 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 sorry. Kon, apa dah? Dongkol. Ampun, Ratu, Iwan yang Ratu. Cik gedé, gedé, tukang kenang. Kadang cak gedé asing ya. Ingat. Baru nak batuk sih. Gitu. Lo sengken, Pak, sengken. Hari ini lah, hari berbahagia. Lemesan. Apa nih lo, Ci? Apa? Gigi ragane los. Titiang nunas ring segegong Sancaya Adi Pranata. Gurnita Sandi. Wah. Nunas, mangda magamel, sampun bungut tiang pabalih nggih. Gamel, magamel. Nggih. Di jabang ayah bakti nih ring, riki ring Dana Punia. Matur ring parama, Pak Putu Karyasa. Oh. Bungut dia cara play. Iya, kan? Orta kemudian cang aja. Iya, bungut cang orta, iya. Si bungut si tadi orta. Ngajak cing ngortang bungut timpalé, cing nak ngortang lo. Ini aja ngorta yang saya ada bungut kengkeng ngorta. Kemudian bungut sini tuh bang ono bahas. Iya, buset bungut di otak. Salah. Sing dadi lho, jadi bungut timpal. Lu masih konsisten, Ji. Milu bungut yang macam. Ring penabuh, durus bungut yang ortang, eh. Mengamal, mengamal, lanjut, dang. Sing masalah. Jare, jare, daring. Jare, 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 jare. Gila, bon, eh. Iya. ngining, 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 ngining. Ci munyin apa dong? Ci munyin apa dong? Ih, gamelan. Oyong lo, oyong, oyong. Munyi apa? Munyi nek kopi. Ting, ting, ting. Ya, ting, ting, ting. Kulit lah, kulit lah, kulit lah. Musim nawang gamel. Lekad ci kabar. Habis nawang gamel, gamel ya. Iya, magamel bisa, Cai? Bisa. Apa sih bisa nih, coba? Nyet, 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 nyet. Bisa sih gamel nih, mara orang tuh. Bisa. Ayo, Bang. Ning, ning, ning. Ah? Ning, ning, ning. Di jadat ning, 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 ning. Apa? Jongeng, jalan, nying, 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 nying. Apa deh? E, A, E, O, E, A, E, wang. Wang apa? Ulung kapare. Maunya jam gamel nih nang kopi. Lajeng bedenang seni. Wah, dadi pragina dene ada lagi. Ada né madan musik mendominir, ada né madan tari, tari mendominir dan musik, musik dan tari saling mendominir. Nih badan tu aja. Pelajin. Oh, ini sangat dominir gitu. Sing nawang dominir, cina. Dominir. Né angon, anu, yén kencing batu tunasan, icén ba dominir. Lablab to, kengin gula batu. Apa ada anu dominir? Bungut ci keneh, ci kedua, kalau kena mana apa? Lablab biasa. Oke, kalau kencing batu, no, dominir, angon dominir, gitu. Do, sing nawang dominir, ci. Apa dah? Iya, meken main-main. Angon. To domino ada anu to. Si sing nawang dominir sih. Apa? Angon ubat kencing batu to biasa. Ini pejang seneng langsung nah. Jangan, Bang. Oh, kan sing cocok ibu langsung marep kaja to. Oke. Sedakep apa sih cocok aja mending gitu. Kengkira orang ini balik menalak kaja kene singa buang naik. Wih, sing masih depuk to. Oh iya. Wih, sing mah to. Singa. Singa. Sing apa? Si dadinya dia, ngeh dadinya tidak menoleh. Singa. Si dadinya dia, ngeh itu menoleh. Si dia tidak noleh. Disebut dengan Coba singa ke si depuk kan? Benar, Bang. Depuk adi singa. Ke si depuk kan? Sing kita sama-sama. Kene kan lap angin malu. Cek angin. Lap kemo, lap kemo. Oh, lap. Cek angin, Cen. Ini angin. Singa. Tuh, kangin. Ini ada orang. Eh, tuh kangin. Ih, ini ora. Sang mara jadua. Mencak apa orangnya? Cito lah cik angin. Kenapa nih? Kajo. Kajo. Benar tuh kajo nih kangin. Ya. Mara tuh orang cik angin. Aduh, seorang. Eh, patah nih jaliu. Terus bangun jangan orang seming eh. Bau nih orang angin kan? Kan? Saja dia orang itu sih. Yeay. Kasih ya. Tidak mana. Eh, seken sing, seken. Jani kal gaénang tiang ibu gelem angkuh-angkuh. Sengkeng gua biang imbalan sengkeng. Bungut. Gelem, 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 imbalan. Dia ibu angkuh-angkuh, ya, milu, gitu. Bangsa imang harmonis sedang lagi. Lajin pada ilmu. Nah, yo. Nah, dominir tuh, yo sing ngerti. Hah? Dominir tuh yang sing kali itu nggak salah, nah, tuh. Yo nggak salah, kau mengikuti. Oh, gitu. Ah, dominir. Nah, kalau gitu. Tugas ragané inget. Ada né raga jani dini di bulan. Bulan, ngiring. Ngiring, nina kadi sapa margan, Ida Sugra, Hyang Empu Selukat. Selukat. Lan pada pedap-dapan nangkilan. Ida Hyang Empu Selukat. Sogok-sogok kan itu mesum langsung. Oh, inggih. Ah, sing sabeh. Nah, sira aning wenangan niki tentang sabeh. Durusan, durusan. Padahal raga dini adi kena lu iya. Tampias, sira ini boleh kakak aja. Oh, tampias nak ujan. Durus, durus, Ratu. Mamitang lugra, mamitang lugra.